برنامه‌ریزی کردیم اینطوری نبود. But thanks God we have an intelligent church and you can understand everything. ولی خدا شکر برای کلیسایی که ما داریم همه چیز شما از آن درک می‌کنی. آره؟ آره؟ حالا ما الان با تیم مدیا صحبت. درست میگم. خدا رو شکر. This lady right here. این زنی که در این تصویر بود. She was talking to Jesus. داشت با عیسی صحبت She had a wonderful opportunity in front of her. یک فرصت بی‌نظیری روبروی این زن بود. The man who could provide whatever she was looking for many years was in front of her. مردی که میتونست همه چیز رو مهیا کنه روبروی این زن بود. She was trying to drink water from a natural well. داشت میرفت از یک چاهی آبی رو بنوشه. And she couldn't see the spring of water that was in front of her. نتونست این آب حیاتی که روبروشه این چشمه رو ببینه. Do you have a verse there? Do you have a verse? آیه رو روی تصویر داریم؟ Okay. Can you read that verse please? میشه خواهش کنم که این آیه رو بخونیم. Can you read it? بخونم. سرورم سطل نداری و چاه عمیق. زن به او گفت پس آب زنده از کجا می آوری؟ آیا تو از پدر ما یعقوب بزرگتری که این چاه رو به ما داد و خود و پسران و گله هایش از آن می آشامیدند؟ یوحنا باب 4 آیات 11 و 12. She had Jesus in front of her. روبروی این زن عیسی بود. The verb who created the water. اون کسی که خالق آبه. And she couldn't recognize Jesus because she was looking to the well of Jacob. جالب این زن متوجه نشد که این مرد کیه به خاطر اینکه نگاهش روی چاه یعقوب بود. Jacob was the man who lived about 2000 years before her. این یعقوب کسی بودش که هزاران سال پیش از این چاه آب گرفته بود. You know, it's interesting that she started talking to Jesus and saying, "Are you bigger than Jacob?" جالب این زن میگه که آیا تو از یعقوب بزرگتری؟ Jacob gave us this well. یعقوب این آب به ما داد. You know, that was not even true. و حتی این گفته صحیح هم نبود. If you read the Bible, you will see that Jacob didn't make that well. اگه ما کلام خدا رو بخونیم متوجه میشیم که یعقوب نبود که این چاه رو درست کرد. So the information that she was receiving from watching her past was so wrong. جالبه اطلاعی که این زن داشت از قبل کاملا نادرست بود. She was looking to the past and she was not able to see Jesus in front of her. این زن داشت به عقب نگاه میکرد و عیسی که اون روبرو نشسته بود اصلا نمیدید. She was with Jesus in front but she could not recognize the Messiah because she was looking to Jacob. روبروی این زن مسیحا بود ولی این زن داشت به یعقوب فکر میکرد. Sometimes we're like this. بعضی وقتا ما مثل این زن هستیم. فرصت‌های روبروی ما هست. God is putting blessing just in front of our eyes. خداوند درست برکت روبروی چشمان ما گذاشته. We cannot recognize the season of God because we're stuck in the past. ما دریافت نمی‌کنیم به خاطر اینکه مرتب نگاه ما به عقبه. There are things from your past that they're not going to help you to recognize the blessing you have in front of you. چیزهایی که در گذشته شما هست باعث میشه که شما برکت جلو رو از دست بدید. تشویقت میکنم نگاهت به گذشته برداشته بشه. همونطوری که میدونی وارد فصل جدید داریم میشیم. خداوند چیزهای عالی تازه رو برای شما داره و میخواد شما رو برکت بده. میخواد که تو رو کثیر کنه. میخواد که تو رشد کنی. He's just ready to give you a lot of things in front. او آماده است که همه چیزو در اختیار تو بذاره. There are living waters for you. اون آب زنده رو برای تو داره. You won't be able to receive the blessings of God if you still stick on the past.
past. ولی اگه ما مرتب نگاهمون به عقب باشه قادر نخواهیم بود این آب زنده رو دریافت کنیم. God wants you to look to the future and make peace with your past. خداوند میخواد که نگاه تو به آینده باشه و در عقبت نگاه نکنی. You cannot walk forward looking back. چون ما نمیتونیم به جلو بریم ولی مرتب فکر ما در عقب باشه. Are you bigger than Jacob? زن گفت آیا تو از یعقوب بزرگتری؟ I know that some of you are wondering, God, are you greater than my past? Are you powerful than my sin? بعضی وقتا شاید این فکر بیاد خداوند من گناهکارم، تو گذشته من پر از گناهه، تو میتونی اینو عوض کنی. Are you greater than the UN? بزرگتر از UN هستی؟ Are you greater than my past? بزرگتر از گذشته من؟ Is your love greater than my sin? بزرگتر از گناهان من؟ Today is the day امروز روزیه that که you can leave the past on the past. باید آنچه که از عقب بوده به عقب This is a new بسپاری. time right امروز here. زمان تازه‌ایه. Today is a new time. امروز زمان تازه‌ایه. You know we have the table right there. اگه شما میز اون عقب رو ببینید It have a lot of good symbols, you know. همه شما میدونید پر از سمبل اون رو. That is just only symbols. این فقط یک سمبله. If you don't change something in your mind today, that will be only symbols in your اگه table. امروز ما فکرمون رو عوض نکنیم مثل یک سمبل فقط اینجا میمونه. Jesus is here today عیسی امروز because اینجاست. you want to have peace in your past. به خاطر اینکه میخواد که گذشته تو در آرامی باشه. Stop looking to Jacob. به یعقوب نگاه نکن. Look at what Jesus said. Can you read نگاه it? کن به آنچه که عیسی به این زن گفت. باب 4 از آیات 11 تا 12. No. Sorry. Which verse? 11 و 12. زن به او گفت سرورم سطل نداری و چاه عمیق است، پس آب زنده از کجا میآوری؟ آیا تو از پدر ما یعقوب بزرگتری که این چاه را به ما داد و خود و پسران و گله‌هایش از آن میآشامیدند؟ آیه 13. عیسی گفت هر که از این آب می نوشد باز تشنه می شود، اما هر که از آن آب که من دهم بنوشد هرگز تشنه نخواهد شد، بلکه آبی که من می دهم در اون چشمه‌ای می شود که تا حیات جاودان جوشان است. Let me tell you one more thing and we من finish with that. میخوام که با این تمام کنم و این رو به شما Can you بگم. pay attention one moment? میخوام که یه لحظه تمرکز داشته باشین. Can you pay attention one moment? یه لحظه تمرکز داشته باشین. Amen? Listen. She's talking about the well. این زن داره راجع به این چاه صحبت She's میکنه. looking to the well. داره به چاه نگاه میکنه. Jesus is talking about the spring of waters. ولی عیسی داره راجع به آب زنده صحبت There is a میکنه. difference between the well and the spring of water. عیسی داره راجع به چشمه صحبت میکنه. یک تفاوتی بین چاه و یک تفاوتی بین چشمه هست. The well چاه is a hole in the ground that we made in order to keep the water from the rain or from the river or from an external source. این چاه بعد یک زمین رو عمیق بکنی و آب رو از چشمه دریافت میکنه. Okay, so we retain external water on the hole, on the well. که این باعث میشه که این چاه آب رو نگه داره. When that water is finished, وقتی که این آب تمام میشه there's nothing. هیچی نخواهد We بود. need to wait for the next rain to fill the well. باید برای باران بعدی منتظر بمونید تا این باران این چاه رو پر کنه. That is, you know, that symbolizes Christians who come to the church and they need something from outside to be filled with the water of God. بعضی وقتا مثل ما مسیحان ما میام در کلیسا منتظریم که این آب رو دریافت کنیم. She was looking to the well. این زن داشت به چاه نگاه میکرد. Well means dependence from the external source to be filled. از نظر من چاه یعنی انگار وابسته از یک جای دیگه یه چیزی رو دریافت That کنی. is a well. این یعنی چاه. But the spring of waters. ولی چشمه. Jesus said, if you drink from my water, عیسی گفتش که اگر از آبی که من میدهم my بنوشی water will become in yourself a spring of water. این آب درون تو تبدیل به چشمه حیات And میشه. you will spring water all over and you و تو will be able میتونی to give. اینو میتونی به دیگران ببخشید بریزی.
چیزی. So there's two things I want to tell you today. من 2 تا چیز رو میخوام به شما Number بگم one. امروز. شماره 1. You won't be able to recognize the blessing of God if you're stick on the past. That's اگه one. شما مرتب نگاهتون به عقبه، برکتی که خدا جلوی تو گذاشته رو دریافت نخواهی And کرد. number 2. شماره 2. If you want to be what God planned you to be, you need to drink from Him in order to be a spring of water. اگر میخوای آن کسی باشی که او برای تو نقشه کشیده، باید از اونی که چشمه حیاته دریافت کنی. I believe that God wants to bless this year to me. من باور دارم که خدا سال جدید رو میخواد سال برکت برای من Me باشه. and my wife we were praying yesterday. من و سارا دیروز داشتیم دعا We were میکردیم. praying for the church. برای کلیسا دعا We were میکردیم. praying for our family. برای خانواده ها. We were praying for our finances. برای موضوعات مالی. And we were not asking for anything. و از خدا هیچ چیزی رو درخواست We were being نکردیم. thankful to the Lord. در او شکرگزاری Because کردیم. we believe we are not a well, but we are a spring. به خاطر که ما باور داریم ما چاه نیستیم، ما چشمه Do ایم. you know what is different between the well and the spring? میدونی چه تفاوتی بین چاه و چشمه The است؟ well is always thinking about receiving. چاه همیشه فکر میکنه به خاطر که دریافت کنه، The spring, ولی چاه the چشمه. Christian with the spiritual with the spirit of God on it, he's thinking about giving. ولی مسیحیانی که چشمه هستن مرتب فکر میکنن چطور این رو در میون God بذارن. wants to bless you this year. خدا میخواد سال جدید تو رو There برکت are two بده. things that you need to learn today. 2 تا چیزیه که باید امروز بنویسی. Stop looking to the past به گذشتت نگاه نکن and start thinking about giving. و شروع کن برای اینکه ببخشی. You are a blessing to this earth. برکت در این زمین You are a هستی. blessing to the people around you. تو برکت برای افرادی که دور و بر You تو can pray هستن for هستن. people. تو میتونی برای You can دیگران teach دعا the کنی. people. تو میتونی برای دیگران You دعا were کنی. meant to be fruitful. تو ساخته شدی که ثمر When بیاری. God thought about you, He thought about you being fruitful. وقتی که خدا راجع به تو فکر کرد، این شخصی که میتونه ثمر He بده. wanted to become a well full of blessings to خدا speak میخواد well. که ما اون چاهی باشیم، چشمه‌ای باشیم پر از آب که He اینو در wants you اختیار بذاریم. to go and listen to you when you're praying, and He wants you not to pray for yourself, but pray for others. خداوند میخواد که نه فقط برای خودمون دعا کنیم بلکه برای دیگران نیز در دعا بایستیم. This is a new year, امسال سال and I don't know جدیده. you, but I'm taking so serious the word of the من Lord. راجع به تو نگم ولی من میخوام این کلامو خیلی جدی برای خودم داشته I باشم. believe باور that my دارم Father wants to make me free from the past, که پدر من میخواد من رو از تمام and گذشته He آزاد wants my life بسازه to become a spring of water. و میخواد که من رو تبدیل به اون چشمه جوشان So بسازه. let's practice the word right now. پس بیا این کلام رو امروز عملیش Let's کنیم، do تمرین 2 کنیم. things today. 2 تا چیز رو انجام بدیم. Number 1, شماره 1. I want to think about something in the past that is bothering you today. من امروز میخوام راجع به چیزی که یه چیزی که در گذشته اذیتت میکنه فکر کنی. Maybe there's something that you made wrong in the past, شاید یک چیزی که تو در زندگی گذشته and you اشتباه were not able کردی to forgive yourself. و شاید هنوز خودتو نبخشیدی. Maybe somebody who hurt you and you cannot be free from that. یا مثلا یک شخص شاید تو رو هرت کرده، از آسیب رسونده و نتونستی رو Today ببخشی. I want you to bring to your mind, و امروز میخوام اینو بیاری در فکرت. because the word of the Lord به خاطر این کلام is خدا. telling you, I want to make you free today. خاطر که من امروز میخوام تو آزاد Stop کنم. looking at Jacob. به یعقوب نگاه You have نکن. Jesus in front. تو عیسی رو The روبرو Spirit داری. of the Lord is here. این شاه حیات، چشمه حیات روبروی توه. So I want you to think about it. من به این میخوام فکر کنی. I want you to think something that is hurting you from the past today. یه چیزی که از گذشته داره تو رو هنوز اذیت Do you میکنه. have it? داری؟ Can we turn off these lights back? اگر میشه یکم این چراغای عقب رو I want you to خاموش close your کنی. eyes today. شما چشمانتون رو یه چند Close your لحظه eyes, ببندید. please. چراغای عقب رو. Close your eyes. Just 1 second, close your eyes. برای چند دقیقه چشمانتون رو ببندید. God wants to make you free from that. خدا میخواد تو رو از گذشته He don't آزاد want you کنه. to start on Tuesday with this problem. خدا نمیخواد که سه شنبه رو با این مشکل شروع If کنی. you have to forgive yourself, forgive it today. اگه باید خودت رو ببخشی، ببخش خودت رو. God wants you to go when you enter this year with peace. خدا میخواد شروع سالت رو با آرامی The آغاز peace of the کنی. Lord is coming to your life. آرامی خدا وارد زندگی So تو I want بشه. you imagine right now in your mind
mind, I want you to imagine this when I'm about to tell you. میخوام تصور کنی این چیزی که میگم. Imagine Jesus is in front of you. تصور کن که عیسی روبروی توه And he's asking you, و داره از تو میپرسه give me that problem. این مشکل رو به Give من me that بده، pain. این درد رو به من بده، Give me that hurt. این چیزی که باعث اذیت تو شده رو به من بده، Give it to me. بدش به من. And I want you to give it to him today. و من میخوام که تو با تمام قلبت رو به او Say, بسپاری Father, I trust you. و بهش بگی پدر به تو اعتماد دارم. I trust you and I give you right now. من به تو اعتماد دارم. I همین give you- الان این رو به تو میگم. I believe in the word that is being preached right now. من باور دارم برای پیامی که شنیدم. I believe in your word. به کلام تو اعتماد And دارم. Father, I believe that I'm free today. پدر و باور میکنم که از امروز آزادم. Take all the pain. تمام درد منو بگیر. I believe in you, Father. من به تو اعتماد Help دارم. me to stop looking to Jacob. کمکم کن به یعقوب نگاه I نکنم. want to open my eyes to the news and the blessings you have for me today. میخوام که برای برکتی که تو برای امروز من داری تمرکز داشته باشم. Amen. Amen. Did you make that prayer? وقتی شما این دعا رو کردی در قلبت، دعا کردی؟ Amen. دعا کردی؟ I believe من باور دارم in the power of prayer. در قدرت تو باور And I دارم. believe that it's not Sarah or me who's talking today. It's the باور دارم Holy امروز Spirit. ما نیستیم، روح قدوسی که داره Because the صحبت word of the میکنه. Lord is alive. به خاطر اینکه کلام خدا زنده So if است. you pray today, I believe you are free. و اگر امروز با تمام قلب دعا کردی پس آزادی. Let's go to number 2. بیام بریم به شماره 2. We need to give. باید ببخشیم. We need to be, spring is something, the spring is a source of water that can give water. It never ends. It never ends and always have to give. من یه چشمه اینه که هرگز تمامی نداره، مرتب در حال دادن، در اختیار گذاشتنه. I want you to think something right now. چیزی رو میخوام فکر کنی. What do you have to give today? چه چیزی باید امروز ببخشی؟ And I don't want you to give an offering here to the church. منظورم داد بخش به I'm کلیسا talking about نیست. you becoming a generous person. میخوام که شما شخص سخاوتمندی You باشید. have something to give. شما یه چیزی داری که Maybe بدی. you have something in your home. شاید یه چیزی در خانه Something داری. material that you want to give. شاید یک متریالی تو خونه داری که میگی که من این رو میخوام Maybe تقدیم you know کنم. that somebody's needing your help and you want to help. یا شاید میدونی یک شخصی که در کنار تو و نیاز محتاجه و باید بهش کمک You کنی. need to give. باید به کمک کنی. God wants you to give. خدا میخواد که تو He ببخشی. wants you to He wants you to overcome from a well to a spring of water. خدا میخواد که از چاه به چشمه تبدیل بشی. What do you have to give today? چه چیزی امروز داری که بدی؟ Think about something. چون یه چیزی فکر کن. Today I am going from here today with the month. I will give this to somebody. I will give my time or I will give something. I will امروز یه give چیزی today. در فکر من هستش که بعد از اینکه برم این رو میخوام عملیش کنم. ببخشم، وقتمه یا حالا هر چیزی. I want to change my mind from a well to a spring. میخوام فکرم رو از چاه به چشمه تغییر بدم. Are you ready to become a spring? آماده هستی که چشمه جوشان بشی؟ Are you ready to stop crying from a blessing till thank you for the many blessings you have? آیا آماده هستی که دست از گریه برداری و برای آن برکتی که جلوت شادی کنی؟ Amen? Are you ready to do it today? آماده که این رو امروز انجام بدی. Amen? Amen? Okay. Now let's do something. And today something is going to change in your life. باور دارم امروز یه چیزی میخواد شما رو عوض کنه. I want you to stand up. من میخوام شما رو تشویق And کنم. I want you to give something to a very, very special person today. I want you to stand up and I want you to give something to a very, very special person today. میخوام که بلند بشین و امروز یک چیزی به یک شخصی که خیلی برای تو مخصوصه بدی. Give something to a very special person that is here today. یک شخصی که خیلی خیلی امروز مخصوصه بدی. We will give thanks to the Lord today. میخوام که شکرگزاریمون رو به او تقدیم Now I کنیم. want you to think about the last Nowruz. من میخوام که راجع به نوروز پارسال، Look at me همین here. نوروز 96، به من نگاه کن لطفاً. اینجا نگاه کن. I want you to remember where you were the last Nowruz. میخوام یه لحظه فکر کنید نوروز 96 کجا بودید؟ And look at how many blessings from that Nowruz to here God gave you. و یه لحظه فکر کن از نوروز 96
تا الان چقدر خدا برای تو برکت Your داده. father gave this to you. پدر تو این رو به تو داده. Your father is such a lovely father. چه پدر بی‌نظیری داری. He loves you. تو رو دوست داره. He's full of love. پر از عشقه. He's full of blessings for you. پر از برکت برای تو. I want you to do something. میخوام یه کاری بکنی. I want we give thanks to the Lord. میخوام که تمام قلب شکرگزارمون رو به او تقدیم For two کنی. reasons. برای دو دلیل. For the many blessings we received since the last Nowruz to here. برای تمام اون برکاتی که در نوروز 96 And I دریافت want you to کردیم. be thankful for all the blessings we will receive from here on. و میخوام که برای برکتی که در سال جدید میخواد، برکاتی که در سال جدید میخواد به ما بده، باز هم How شکرگزاری good is my کنیم. Father? چقدر پدر من نیکوست. Guys, are you here? عزیزان با من هستید؟ اینجا هستی؟ پدر شما نیکوست؟ آمین واقعا؟ پدر ما بی‌نظیره. پدر ما واقعا جدی میگم به قلبم یه دونه است. پر محبت. Let's worship that God right now. بیایین خدا رو بپرستیم. Listen. There is no better offering to the Lord than your worship. هیچ زیباترین هدیه‌ای نیست به غیر از There's پرستش که به no او way, تقدیم no کنی. better way for you to be thankful to the Lord than giving a offering of your lips and your heart. بیا این پرستش لبان شکرگزارمون رو که بهترین ره، به غیر از این راهی نیست رو به او تقدیم کنیم. If you go and read that conversation between Jesus and the lady, اگه شما این مکالمه زن و عیسی رو یک بار دیگه بخونید، Jesus is telling her, عیسی داره به این زن the میگه Father is looking for worshipers. پدر جویای پرستندگانه. That Father who wants to give you water is here. اون پدری که میخواد این آب به تو تقدیم کنه. But that same water, the same Father who is looking for worshipers. و همین پدر جویای پرستندگان حقیقیه. So I wonder, is the Father going to find faithful and grateful people here in Kayseri من Church? میخوام بدونم پدر در این کلیسا بقیت فرزندان وفادار رو پیدا میکنه که او رو با تمام قلب Is the پرستن. Father going to find people here that will be full of thankfulness for His blessing? پدر پیدا میکنه افرادی رو که پر از قلب شکرگزاری و پر از سخاوتمندی هستند. Are you thankful to the Lord? آیا امروز از او Can you سپاسگزار هستی؟ just close your eyes? خواهی چند لحظه چشمانتون رو I ببندید. want you to start thanking to the Lord. شروع کنید به فکر کردن به این خدای زنده. Become a spring of water right now. لذا این چشمه جوشان از طریقتون God جاری wants to بشه. change and break something in your life خدا today. میخواد یه چیز رو در زندگی تو عوض کنه و He تغییر wants you بده. to stop being a well full of needs and requests. نمیخواد اون چاهی باشه که مرتب میخواد دریافت کنه، بلکه اون چاهی باشه که مرتب God میخواد wants you to ببخشه. become a well. میخواد که ما اون چشمه باشیم. Just start worshiping the Lord right now. شروع کن. Let's worship the بیا Lord. با هم او رو We don't need a song پرستش to کنیم. worship the Lord. بیا به اصلا موسیقی نیازی نداره. Come on, I want to hear your شما voice. شروع کنید. Come on, I want to hear your voice. میخوام صدای شما بلند بشه. It is time